Te obarimi nigabameri abarimi bekemerigie chae kurwase factory ya Nyamache baba bawe sokia na kwemurungania kubwatkana numero gosine bonus eyo yabake gosoka yo mwako yo kwana chinga kecho isko ye factory yo nigo babere ba kwemurunganeria ubuteneneri bwe factory yo na kworokiwa okogechwa kwabo kigimase bagosererie gochiago tagendra gotora echae nigo chinga kecho baro kubori chase aba director bacho rwo kweneke munangwikirania mirimo yabasenjira ebwenerte asekeria nigo babalira chira cyo gwikirania obukorera burubya anene kwene kyabuna bonus nechie comment omurikito Mildred Mumanyi norbotiuru abarimi bekemerigie chae nigo bagendete kuririra okonyora gwa insekegima ase bonus yo mwako yoiga abarimi baito moko kana isini cyo kintu okubwada bono nkobori ntunyamache no mwegere tutabwati bose no boyi bibori nyamacha aigana sensemo ye factory ya Nyamache engaki abalimi besokiana kugania ebirero byabo gotegererwa aso komenterwa bonus buna chinsemo chinde igondo mulemi wendi 64 number 45 lero ko tuwajira ase Nyamache tea factory n'abalimi bonse babo basengima tubugata mararamiko chungu nzima amatokeo ye bonus yo mwako oyo yabere ntoki gokumia sabalimi igo tulierete chibesa chinke mono chiogokumia igo ntubu n'abalemi atucha toseka na hii pesa ambao madirectors wetu wanatutangazia ntubu n'abalemi tuwakanire tumekataa atuendi kuchuna chai mpaka madirectors wetu wa Nyamache Tea Factory ambao ni Nyamache na Kenyerere wachitokeze mbele yetu watueleze wamechukua pesa yetu wapi. Kelezi ni Justine, kiagala chiko chigo, kiagala no batebe tena echae ya kwete Mombasa, nechi factory chini kangana chechi endele to chiri. Ko tebya batelekta batu ajora. Baligere ribuja batolente chibesa abana abatu chanite peace. Factory ito kerto ngo gotebi kuchibesa ngo tebwe chibesa chiri igoro. Kero ba chite wiki iberi chietete batu irani ndibuka singi 20. Recentro nigo ba gachagwa bakani ngabantu banemba kugira besa chirense bakayirani bakasiri bakabamenta bakabaga singisti eri singisti ase kilo bono nkobori ntunyamache no mwegere tutabwati bose no boyi bibori nyamacha nigo bateba egati yemechando baenekia ase batebire mbabwenerete konyora chibesa chingia yekolengani wabuna nigo amachani akorosiwa aso gutumeka chibesa chinge production cost mbarate biwa anakia abafanyikazi bagwakanu na machineries abagorete kare nechingo bone factory ego tumia chingo kare agatumire amafuta inkiye kogera bonus etari goja because nyone anyore chingo cyareko chigo tumika sai kangorendikire kange bonus kayere igoro nyankoba igeriyete siringi 40 gusamisi bakamanya goteba ngakicha etari kogenda yanje kereta kogenda Nyamache ero neta chi ya chore tu ekabe kukando ekamanya kolie rusiringi 20 abale mimbu ya molie 20 batarekita baito barende sana tiango toliere siringi 60 abale mimbu ya gosembobe nigo barule ogokura ogotindi wichase oboteneri bwe factory yongo cha kolingolirwa ase oboime na kurusigwa asayo batega se kauria ya mabantu bamintu omo mane choyo korol Nyamacha iganganya usanganya omo mane chomori mane chaso aso number 2 chai tu jaga mambitiri gotorwa ere tu Nyamache anyemba koreta besa cheito nara yo katutageti kuripotelia egetaseni kya Ndizi TV elitaliane Mildred